so IPv6 เนี่ยมันจะมีรูปแบบมันเนาะมันจะเป็น this form it's 128 bits and เวลาแค่ต้อง simplify เนาะ there's two things you can do อย่างแรกคือ you สามารถตัดศูนย์ออกได้แล้วให้มันเหลือแค่ตัวเลขที่อยู่ด้านขวาzeros in front of to the left only นะ if the zeros to the right of it cannot simplify so the way you can simplify this you would get 788 now only on the left เนาะ you can simplify this further by รวมพวกชังนี้ด้วยกันหมดเลยรวมให้หมดก็กลายเป็น AD แล้วก็รวมเป็น2จุดก็มี7ก็8อย่างนี้แต่ไอตัวนี้มันทำได้แค่รอบเดียวนะ you cannot ถ้ามันมีที่อื่นอีกหรือว่าตรงตำแหน่งอื่นรวมอีกที่ไม่ได้ this can only occur once เนาะ yes but do once this one I didn't put in my cheat sheet but this is just the general idea เนาะ global IP address จะมีอยู่48บิตตรงนี้16บิตแล้วก็64ตรงนี้คือ64บิตอันนี้คือ global IP private IP ก็64เหมือนกัน yes แค่ว่ามันจะมีprivate section ของaddress type ของ IPv6 เนี่ยมีอยู่ think 3มีอยู่ unique IP address ของ IPv6 เนี่ยมันจะขึ้นเป็น FD ถ้าอยู่เห็นขึ้นต้นด้วย FD มันก็คือunique IPv6 ส่วน multicast เนี่ยจะเป็น FF เนาะ the first two เนาะ so แบบเวลามันจะต้องมี in beginning and what else มี link logo is FE80 that's it multicast มีอยู่2ประเภทอันนี้พยายาม simplify ให้ get the point เฉยๆ if you want to รายละเอียดอีกนิดหน่อยก็ได้ but I ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่คือว่า if he's gonna dive deep on the IPv6 or not hopefully not but okay so it's FF02 this one multicast เนี่ย is basically เหมือนกับการประกาศตัวเองให้ในระบบเนาะ so there's two ways ประกาศให้ everyone เลย so all nodes ประกาศเป็น FF02 แล้วก็จุดแล้วก็1แต่ถ้าจะประกาศให้ all routers เนี่ยมันจะเป็น FF02.2 แค่นี้แหละส่วนอันนี้maybe it's on a exam ก็คือเราอยากจะ convert from IPv4 to IPv6 ทำยังไงวิธีทำคืออาจารย์จะให้ MAC address มาเนาะ well you pull for the MAC address from the switcher router เนาะแล้วก็เราจะ convert มันมีขั้นตอน first ขั้นตอนเนี่ยคือเราต้องหยอด FE ตรงกลาง in the middle เลย of this one so what we have to do is คือเลื่อนออกมาแล้วก็ใส่มาตรงนี้ 3Fs 1E ครับตอนนี้มันกลายเป็นIPv6 ละแต่ว่ายังไม่เสร็จวางไว้เสร็จเนี่ย this is the first step เนาะ first step คือ insert this one into middle and then next one เนี่ยคืออันนี้แปลกๆหน่อยนี่คือ next step คือ we have to flip the 7th bit from the left นะ so 7th bit เนี่ย this one is hex เนาะyes it's hex เพราะว่าเป็นมี F เนาะ so แปลว่ามันมี1ตัวมีอยู่4 bit so let me break it down เรามา zoom in I'm gonna zoom in right here แค่ zoom in ตรงนี้มันจะออกมาเป็น1 2 3 4แล้วก็1 2 3 so ตัวนี้อยู่จะเท่ากับ0เนาะส่วน2ตัวนี้ถูก make up of this in binary เราต้อง flip the 7th bit from the left เนาะ so 1 2 3 4 5เอ้ยนับผิด1 5 6 7 flip this guy ให้กลายเป็นดังนั้นเนี่ยพอนี่กลายเป็น0ปั๊บที่เราจะได้ออกมาเนี่ยอันนี้วุ้นนี่จบ this is the answer ใช่นี่คือ answer ก็คือแค่ insert ตรงกลางแล้วก็ flip the 7th bit switch เนี่ย configs we have พวก basic configs like user I'm จะไม่ลงเรื่อง config ดีกว่าเพราะว่า config มันเป็นอยู่แค่แปะเข้า cheat sheet เนาะแล้วบอกว่า you want to config the passwords for your switch ต้องพิมพ์อะไรบ้างเนาะ config ไว้ cheat โอเค next one port security mode so ใน switch เนี่ยมันมีอยู่ four types of modes ถ้ามี option you see in the configs you can config it into 4 types first one is static ก็คือ it has a fixed address so your switch address won't change second one is dynamic is fixed maximum device so dynamic ในที่นี้คือ you can have only a limited amount of devices that it can shift to the IP but the default will be 1 and it will reset on restart third one is sticky ก็คือ third one เหมือนกับอัน dynamic เลย the only difference is มันจำ so just gonna add this one down here and then it's save config so what IP address หรืออะไรที่อยู่ใส่เข้าไปใน switch ของyouมันจะจำไว้ตอนปิดเครื่องแล้วเปิด and last one is max this one is อาจารย์ไม่ค่อยได้ touch ตอน but whatever just จดไว้ก็ได้ it's the sticky รวมกับ dynamic รวมกัน sorry อันนี้ไม่มี sticky มัน only save config but max dynamic is combining these guys that's it moving on chapter 4 so this part เนี่ย is I suspect นะว่าอาจารย์might do something with numbers here about like what isอาจารย์ให้ the number of bits
or number of bytes here and then ask like what is the priority, you know. So if you have this, it might be useful in the cheat sheet, no. This one just cuts it into parts. So when you ask, you have to notice carefully that this one is in bytes and the other one's in bits. So careful on that. Don't worry too much about like what each one does, because just do what the question asks for. IP no sorry not IP chapter 5 เนี่ย VTP เนี่ยมี VTP modes. So VTP เนี่ย so instead of configuring everything by yourself, like you have a bunch of switches, right? You're so lazy to configure it. The TLDR of it is you just copy make it automatically spread the configs to every system in your network. The way you do it is you have a server. First one is the server. It's the one who spreads. It's a default mode for a VTP mode, automatic spreading, and it's used to edit global, justสั้นๆนะ. And second one is client, so cannot edit, but it syncs whatever the server tells it to do. Third one is transparent forwards the VTP but doesn't edit. So a server and a client, it can communicate between each other, problem. But if it's a transparent in between, it doesn't exist. So don't worry about this. It skips bypass it. And whatever configs here, it's not configured associated with server and client. An additional thing is VTP pruning. So from later down the line, we restrict the traffic so that it doesn't flood. So restrict traffic from flooding. Okay, next one is link aggregation. So next one, when we do switches, we need multiple lines. If we have one line to connect one switch to another switch, A from B, it's fine. But if it's torn, then it's no use. Therefore, we have like multiple switches, multiple wires connect from A to B, so that when one breaks,มันจะ automatically switch to the other one. And วิธี config ก็คือ you go look at the sheet, and there's two types. There is ของ PAGP belongs to Cisco, and LACP. Professor recommends using this one more often. It's used more often. So the configs, just look up in the slides, believe me, and you can navigate to it, I believe. Well, which one is which? There are like generally there's three modes, no? อันแรกคือ passive mode ก็คือthe wire is going to be idle, no? And the second one is active, where it's constantly it's actively connecting, so it's not being blocked. And third one is on is just existing, so it's a bit small, like weaker version of passive. Passive is okay กำลัง like waiting to receive in case the other wire มันขาด. Multi-layer switch เนี่ยต้องอย่าลืมอย่างหนึ่งใน the lab ก่อนหน้านี้มันมีงงนิดหน่อยตรงที่ว่าIPv4 กับ IPv6 มันไม่คุยกันเนาะ the two important commands เนาะ if you write your cheat sheet, it will be very helpful เนาะ it's IP routing, just as one, you type it when it's in privilege, and next one is, this one's for IPv4 no? And IPv6 unicast routing is used for IPv6. The reason why our configs that didn't work in the previous lab is because Ajahn didn't include this. So these two are important, for otherwise it won't connect to the other switches. มันจะไม่รู้ว่า you have to use it. Keep that in mind. Let me go find slide แป๊บนึงนะ I need to go find รูปภาพ So any private VLAN เนาะ so I'm not gonna write it. So private VLAN there's three types of VLANs, no? Private VLANs, I mean. First one is community. Community is where VLAN ของ different ones ปกติเนี่ย VLAN มันจะไม่สามารถคุยกันได้ VLAN 1 and VLAN 2 cannot talk to each other. You cannot talk to each other. But using a private VLAN and having a community, they can talk to each other. So as you can see in where is it? Community import, community A and B, they can talk to each other, but they cannot interact with other VLANs in different groups. Next, the second one is isolated. Isolated คือ even though you're in the same VLAN, you can't talk to each other. All you can talk to is the promiscuous port. It's the main one, no? And the third one is like I said, it's promiscuous. ไอ้ตัวนี้คือ just the head of the where everyone talks to. ทุกคนใน private VLAN ต้องคุยกับคนนี้. So you don't remember anything, just remember ว่าcommunity is for it talk to each other, isolates by itself, and promiscuous is talk to everyone. Okay. Primary is the entire system that links to promiscuous. Okay. Now STP เนี่ย there are 4 steps ในการทำ so สมมติมีโจทย์แบบนี้มาใช่ไหมในข้อสอบแบบว่า there's 4 switches แล้วเขาถามว่า what is the state of each port how มันจะเปิดกันยังไง so step แรกเลยเนี่ยคือเราต้องรู้
เลือก root bridge and the condition of finding a root bridge เนี่ย is ต้องดูว่าตัวไหนเป็น first one คือ the lowest priority in this network so if you can as you can see there's assuming that all of them have the same priorities we go skip the first requirement second requirement is find the lowest MAC address lowest MAC address here is A because A comes before the rest and so this one is established as the root bridge when this one becomes the root bridge you can sayว่า all the ports that come out of A is designated port มีอยู่3 port there is designated port root port and then there is block port ขอเขียนสั้นๆอย่างนี้นะจะได้ไม่ต้องเขียนยาวroot port ก็คือ all of the wires that points towards the root bridge but it's not on the root bridge itself นะ and the block ports are ports that are blocked so but the first step is establishing the root bridge เนาะ second step is to establish the root ports so anyone ที่ชี้ไปหา the root ใกล้ตัวกับ root port ก็กลายเป็นใกล้ the root bridge ก็กลายเป็น root port and พอมาถึงตัวนี้เรา we got B and C right what about D เนี่ยเราจะไปทางนี้หรือทางนี้ดีเราต้องเลือกอันหนึ่ง so in กรณีนี้เราต้องหาว่าthe least cost to the root bridge in this case we don't have cost so we ignore that the next one อันนี้ต้องดูไป in order เนอะ if you write down the steps it will be very useful I think I should pull it up I'll pull oh dear so เมื่อกี้ I walk you through I should have shown but first step is finding the root bridge right and we completed that by checking the lowest priority first and then next we check the MAC address lowest MAC address and we found it and so this one is done second step establish the root ports right only one for each switch first one is the cost there's no cost here so we skip this one next one is ports connecting with the neighbor with the lowest BID means basically the MAC address so lowest MAC address that is connected to D so D is connected to who has the lowest MAC address it's B that's D is connected to and so this one will become the root port and next we completed that so ทุกตัวมี root port already every switch except for root bridge next third one is finding the segment and then a segment is a connection between one switch to another switch you find the one of it to be a designated port so DP first one is lowest cost to root bridge there's no cost here we skip that step next one is port with the lowest BID okay so now where else should we put a DP so from A to B there's already a DP so no need and from B to D there's no ยังไม่มีก็เลย fill it in as DP as designated port now between these two who should be DP should it be C or should it be D so according to just now it says what the lowest bridge ID so lowest MAC address so it's C it has the lowest MAC address so it becomes DP and then finally when you finish everything right whatever's left it becomes the block port so the last one here is D at this port so if you take down the steps you just scan it through in the test and yeah can just draw it out there in case of the ระบบมันขาดเนาะ and we have to calculate the how long it takes for the wires are to reconnect so let's say these guys are all connected this guy's the root bridge and then there'sมันขาดตรงนี้ so whenever there's I'll just delete this whenever there's a failure right we have to consider ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ first อย่างแรกคือพอมันขาดมันยังไม่รู้ตัวมันต้องรอ20วิก่อนถึงมันจะเริ่มรู้ตัว so มันจะเป็น max age first one is max age expire คือ20วิ okay second one is เมื่อมันรู้ว่ามัน fail แล้วมันต้องส่งข้อความตัวเนี้ยต้องส่งข้อความให้Cแบบ C ต้องบอก A I think มันขาดนะ so as I say send I believe it's called initial transmit I think transmission or something it's 2 seconds by default แค่จำง่ายๆคือby default every message การส่ง message ระหว่าง switch มันส่งทุกๆ2วิ so การส่ง of the first second after it expires 2 seconds next one พอมันส่งปั๊บมันรู้ตัวปั๊บเนี่ยมันต้อง transition ไอ้สายที่ถูกบล็อกเนี่ยมันต้องเปิดขึ้นมาเพื่อจะใช้งานได้เพราะเนื่องจากอันนี้เส้นนี้ขาดการที่มันจะเปิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องออกมาจากบล็อกก่อนการออกมาจากบล็อกเนี่ยมันต้องเข้าหา the listening stage ก่อน LSN นะ listening stage เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ15วิเพื่อที่จะเข้าสู่ another one called learning stage which is another 15 seconds which then we can able to forward ได้สามารถเปิดใช้งานได้ so พอเส้นนี้ขาดปั๊บเวลาที่มันดาวก็มาบวกกันหมดเลย so it's 20 บวก 2 บวก 30แล้วกันเนาะก็ได้52วิโอเคถ้าจะดู the รายละเอียดเนาะแต่ว่าอยากรู้ว่า max age อะไรมันเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเราจำไปได้ที่เรามาดูก๊อปแปะพวกนี้เข้าชีทก็ได้ it's here so these ones ป
ปกติ when it talks เฉยๆ just 2 seconds delay this one is เมื่อกี้ like I said it's listening and then learning both of them combined takes 30 seconds but each takes 15 seconds and then the max age ก็คือพอมันไม่รู้ตัวว่ามันดาวจนกว่า20 seconds pass มันจะส่งเรื่อยๆจนกว่ามันจะ20 วิยังไม่ตอบกลับมา there you go ก๊อปนี้แปะเข้าชีทด้วยก็ได้ okay that's it for turn I believe this one อันนี้เหมือนกันถ้าจะให้วาดเนี่ยก็ same process but same process as the การทำ spanning tree เนาะแต่ว่าแค่มันเยอะขึ้นเฉยๆ so เหมือนกับที่บอกสักครู่เรื่องเนี้ยเราก็มาดู this sheet ไหนก็ได้ we can เรา check okay so อย่างแรกเนี่ย first step คือหา root bridge เนี่ยคือตัวที่มี lowest priority เนาะ so let's see priority มีอยู่32768หมดเลยโอเคไม่เป็นไรข้าม next one lowest MAC address okay lowest MAC address มี A B C D E so ตัวน้อยสุดคือนี้ so this guy becomes the root okay now that this becomes a root bridge it becomes designated port all ports of root bridge becomes designated port next เนี่ยเราไป second step บอกว่า find the root ports by using the least cost to the bridge so let's see which ports so least cost to the bridge for let's look at C ก่อนแล้วกัน C is this one so this one becomes the root port right and let's look at D แล้วกัน so if D goes this way it's cost of 4 plus 19 it's 23 isn't just 19 so it becomes root port what about B มีเส้นเดียวก็ this one becomes because it's the closest one and let's look at E ทางนี้23 4 บวก 9แล้วถ้าทางนี้4 บวก 9โอ้เหมือนกันโอเค so check this cost ไม่ข้ามผ่าน so next one is connecting port with the lowest BID so เพื่อนบ้านมันที่ MAC address ต่ำสุดเฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ MAC address ต่ำสุด so it's C or D C is smaller so this one becomes a root port okay second step done third step finding the designated port with the lowest cost to the root bridge or the lowest BID so lowest cost root bridge let's see this one มีแล้ว this one มันมีแค่เส้นเดียว so it becomes designated port here and for this segment we'll see อันไหนดีวะที่มันต้องเป็นdesignated port cost มันก็4เท่ากันแหละจากนี่ไปนี่กับจาก2ฝั่งมันก็เท่ากับ4เหมือนกัน so you look skip this it's lowest BID so whoever has the lowest BID becomes the DP C and D this one becomes designated port and then last two segments we look at these two they both have the same cost so we look at the MAC BID so this one becomes DP and this one's DP and then last step ก็คือที่เหลือก็กลายเป็น block state this one becomes log so the result would be a tree like this okay so when I mentioned RSTP R is basically being faster than STP just now it floods the instead of just write it here STP would take a down time of 20 before it realizes that it's down but for RSTP it takes 6 secondsเนื่องจากว่า20 seconds because it has to send 10 intervals because like the table I mentioned earlier เมื่อกี้มันส่งทุกๆ2 วิใช่ไหมแล้วมันส่ง10 รอบที่จะได้แต่ส่วนของ RSTP เนี่ยมันส่งแค่3 รอบ interval okay now this one is a topology change so we don't have to config ourselves who needs to be the root bridge and stuff like just now no? There's another method we can use topology so what we have here is สมมติเนาะ A is the root bridge alright and now what we have to doเนี่ย the steps for it to work is first thing is A and B A has to send a message to B and let B know that A is the root bridge so first one is called proposal which lets A lets B know right that one and then next step it does is B พอ B รู้เนี่ย B ก็จะ it's gonna sync it and after that what it's gonna do next is it's gonna block other ports it's like block other point-to-point ports this is important I said point-to-point because it's not gonna block the ports that is connected to other like compute edge like end devices and so whatever port this port is gonna stay open while these two ports are gonna close it's gonna close these two go and then next one is gonna send agreement back to A agreement to let A know that I'm ready and then A would become forward gonna changes its port forward now this thing is just gonna repeat for the rest of the other switches พออันนี้มันต่อเสร็จกันแล้วใช่ไหมมันเริ่ม forward แล้วRSTP มันก็จะให้ส่งคุยกับ the next switch so it's gonna be B again so what B would doเนี่ยwhat to C
is it's going to open this one up and it's going to send a message. It's going to send a message. So this is like step, got it right. This is step 4 and this is step 5. Now this is step 6. It's going to send B to C, like, hey, A is Woodbridge. So this is step 6. And then C again will sync. He would sync. Oh wait, no, that's not to 7. After he syncs, he's going to block the port. Says that's not an edge port. So it blocks. It's going to be, and then it's going to send back an agreement to B, and that would be 9. And then 10 is B becomes forwarding, like that. And it's going to repeat. It's going to spread like this throughout the entire system. Okay. What I did earlier just now, I apologize. This is the method. The method of checking like this is STP. But if you want to do it RST, like doing it RCP, you gotta do it this way. Okay, my bad. And what else? MST. So MST stands for multiple spanning trees. It's just combining a lot of spanning trees together. Kinda. So we have a lot of VLANs. We want to cut them up into two parts. เพราะว่า if we have all 6 VLANs, let's say we เลือกว่าเส้นอย่างเงี้ยเส้นจากนี้แบบเนี้ยดีสุด all 6 of them is gonna use this path and it's just gonna be flooded รถติดa lot of traffic. So a way of changing it is you're gonna let first section use only this path while the second one would split and take the other side. So มันจะ lessen the traffic. That's it. The configs for it ก็ตามนั้นแหละ in the slides. Alright. Yeah. One thing I should point out is I'm not sure if Ajah's gonna have a reference to subnet masks, so I suggest you write down the subnets, like what 25 is, or if you already know that, that's fine. But I go loom, so for 25 would be like 0. No, sorry, 128, I believe. Yeah, yeah, I got the subnets stuff that might help too, and จด the configs มาด้วย and เนี่ยส่วนใหญ่มัน just look at the cheat sheet เพราะว่า most information มันเป็น instructions ที่อยู่ใน cheat sheet มันไม่ใช่แบบ like working stuff. Well, I don't know for sure เพราะว่า haven't done it. Yeah, I think that's it. มีคำถามไหมต้องดูอยู่นะ See anything else? I don't think there's anything else. พวกรายละเอียดก็ there's probably like some details I missed เนาะแต่นี่คือแบบ surface level แบบแค่จะ inform อยู่เฉยๆมีอะไรบ้าง Okay, thank you guys. That's it.